Eelmises videos ma rääkisin erinevatest seosest, mida kasutatakse jadaühenduse puhul arvutustes, aga nüüd räägime samadest asjadest, aga rööpühenduses. Ja rööpühendus on natuke teistsugune kui jadaühendus, seetõttu seal on asjad ka natuke teistmoodi. Ja selleks jälle ma räägin kõik need asjad läbi, vaatame mingit joonist ja siis teeme ühe ülesande. Kui meil on rööpühendus, siis seal me teame, et siin need laetud osakesed või vabad laengukandjad liiguvad ja ühel hetkel nad lähevad mitmeks. Ehk siis mingil hetkel meil voolutugevus nagu läheb pooleks. Kui sa mõtled jõele, kui jõgi läheb 2, siis voolutugevus ei saa enam olla sama, sellepärast et meil on erinevad jõesängid, kuhu nüüd läheb vee kogus, mis seal voolab, läheb 2, seega voolutugevus langeb. Kui meil on voolutugevus, see esimene siin on voolutugevus, on ju, voolutugevus, siis kogu voolutugevus on nagu liita need erinevad kohad või erinevad jõesängid, nendes olev voolutugevus kokku. See on see, kuidas me saame voolutugevuse rööpühenduses. Aga kui me räägime pingest, siis pinge on konstantne, ehk siis pinge on igal pool täpselt sama. Ja kui me räägime takistusest, siis takistusega on, minu meelest see on võib-olla asi, mis ajab inimesi kõige rohkem segadusse. Takistusel me kasutame põhimõtteliselt takistuse pöördväärtust ja ma kohe näitan, kuidas see välja näeb, kui me ülesannet tegema hakkame, sest ma tunnen, et siis tuleb kõige selgemini välja, mida see päriselt tähendab, et mis me tahame siin teha. Nii et hakkame ülesannet tegema. Meil on 2 rööbiti ühendatud juhti, takistusega 3 oomi ja 6 oomi. Leia selle vooluringi kogu takistus, kogu pinge ja kogu voolutugevus, kui voolutugevust arvitite juures on vastavalt 3 amprit ja 1,5 amprit. See on seesama vooluring, mis ma siia olen teinud. Siin meil on see esimene 3-oomine takisti ja siin meil on see teine 6-oomine takisti ja siin voolutugevus on ka mõõdetud, on ju vastavalt. Ma teen selle joonise ka siia. Joonis on midagi sellist, et meil on siin see patarei, on ju, siis siin oli see esimene lamp, millel oli 3 oomi takistust ja 3 amprit voolu liigub sealt läbi või see voolutugevus seal on 3 amprit, siis meil siin on see teine takisti lamp, kus oli takistus 6 oomi ja voolutugevus 1,5 amprit. See läheb siia ja siis siit meil tuleb see juhe. Siin saaks teha tegelikult ka selle, siin mul on lüliti, aga see tegelikult ei ole niivõrd oluline. Lüliti näeb välja selline märk. Igatahes. Ja siit, kuna nad on ühendatud, siis siin tegelikult peaksid olema punktikesed ka. Aga see ei ole praegu niivõrd oluline. Igatahes. Nüüd meil on vaja leida vooluringi kogu takistus, kogu pinge, kogu voolutugevus. Ja mis me kõigepealt võiksime teha? Ma leiaksin kõigepealt kogu takistuse. Ja nüüd see on see koht, mis ajab inimesi sageli segadusse. Tegelikult siin ei ole väga midagi keerulist, see on suuresti lihtsalt matemaatika. Matemaatikas see minu meelest 8. klassis on võrdepõhiomadus või isegi 7. ma ei ole kindel. Aga põhimõtteliselt, kui meil on nüüd see kogu takistus, mida me tahame saada, siis me peame liitma kokku kõikide nende tarvitite takistid või takistused või kõikide takistuste takistused, mis meil siin on. Ehk siis esimene meil on 3 oomi. Ma tegelikult kirjutan kõigepealt niimoodi. Me liidame ju kokku esimese takistuse pöördväärtuse ja teise takistuse pöördväärtuse. Pöördväärtus tähendas lihtsalt seda, et ta on nagu, et näiteks kui meil on R, siis selle pöördväärtus on 1 R-indik. Näiteks kui meil on 2/3, siis 2/3 pöördväärtus oli 3/2. Ehk siis sa nagu põhimõtteliselt keerad selle ümber. Nii, igatahes on vaja liita kokku pöördväärtused. Ja siis esimene pöördväärtus, mis meil on 1/3 oomi. Ja siis teine pöördväärtus, mis meil on 1/6 oomi. Tegelikult asi, mis me oleks võinud enne teha, on kirjutada üldse need andmed välja ja mida meilt tahetakse. Meil on R1, see on 3 oomi. R2 on 6 oomi, siis me teame, et I1 on 3 amperit ja I2 on 1,5 amperit. Ja meilt tahetakse kogu takistust, meilt tahetakse kogu pinget ja voolutugevust.
Need on need asjad, mis me otsime. Natuke kiirustasin ette. Nii, aga nüüd, kui me arvutame seda kogutakistust, siis see ongi lihtsalt nüüd nagu matemaatika. Siis kõigepealt laiendame seda murdu, me saaksime ühise nimetaja, ehk siis me saame 2 kuuendikku oomi pluss 1 kuuendik oomi. Liidame need kokku, saame 3 kuuendikku oomi. Ja me saame seda on ju ka taandada ja taandamisel me saame siis 1 kahendik oomi. Ja nüüd, kui me mõtleme, et nüüd me saime sellise asja, et 1 R-indik võrdub 1 kahendik oomi. Ja nüüd, mis me saame teha, et saada see siis nagu mingi loogilisemaks asjaks, on see, et me saame kasutada võrd- ja põhiomadust, ehk siis korrutada need asjad omavahel ja korrutada need asjad omavahel ja need võrduvad. Ehk siis me saame R korrutada 1 võrdub 1 korrutada 2 oomi. Ehk siis, mis me saame siit, on R võrdub 2 oomi. See on see, kuidas saada seda kogutakistust. Ehk kõigepealt sa lihtsalt asendad need kõigi takistuste väärtused sellesse valemisse, siis sa lihtsalt arvutad nagu tavaliselt ja siis sa pead saama selle pöördväärtuse. Ehk siis, jah, üsna matemaatikapõhine lahendus sellele. Nii, aga esimene vastus meil on olemas, me teame, mis on kogutakistus. Nüüd, mis me saame järgmisena arvutada? Me saame arvutada näiteks voolutugevuse. Voolutugevus oli siis see, et me peame kokku liitma erinevad voolutugevused. Ehk siis I võrdub I1 pluss I2. Meil I1 meil on 3 amprit, I2 on 1,5 amprit, nii et me teeme 3 amprit pluss 1,5 amprit, see on kokku 4,5 amprit ja see ongi vastus. Kogu voolutugevus on 4,5 amprit. Ja nüüd me tahame arvutada kogu pinget. Ja nüüd tekib küsimus, et okei, aga kuidas me seda kogu pinget siis arvutame, et mis me teeme selle jaoks. Ja see on, me saame kasutada jälle Ohmi seadust. Ohmi seadus oli, et U võrdub I korda R. See on lihtsalt seos selle, kuidas pinge, kuidas voolutugevus, kuidas takistus on omavahel seotud. Ehk siis, kui me teame nüüd kogu takistust, me teame kogu voolutugevust, siis me saame arvutada kogu pinge. Kasutades seda valemit I korrutada R. I on meil 4,5, selle me just arvutasime välja, 4,5 amprit. Ja R me arvutasime ka välja, oli 2 oomi. Nii et me korrutame need, saame kokku 9 volti. Volt on siis pingeühik. Nii, ja see ongi see, kuidas seda ülesannet lahendada, kuidas neid seoseid kasutada. Simulatsiooni juurde, siis me saame ka mõõta kontrolliks näiteks selle patarei pinget. Ja näete, see patarei pinge tuleb ka 9 volti. Ehk siis me saime õige vastusega selles, nüüd ma kustutasimegi juhtme ära. Ehk siis me saime õige vastuse, nii et lahendasime ülesandega õigesti.